Hello to Asma. Morning guys, hope you are going good guys. Sana umfazi ubhizi ezilalini guys. Lenny. Hi guys. Hi guys. Emihlekele second born yami. Guys ngasetshenziswa ezilalini. So yesterday then I decided uba mandipeyinte ikheshi. Ndiqale ngalo. Ndiyazenzela ngokwami. Because into endayinotisayo xa siqasha ezilalini nakwenza sure umuntu uyamlandelelela akho mandi ulandelelela umuntu yabo. So ke ngoku I've decided ukuthi mandizibambele ngokwami. Ndiyapeyinta ngoku apha phakathi ekitchen. Ndiphinde okwesibili lethi besipeyintile ne-sister-in-law wam, but kwakhona indawo engakhange sizipeyintile emva kwekhabhathi, emva kwefriji, sipeyinte nje phala ikhulu kweli kitchen guys. I think u-3 rooms angaphuma up like i-flats or i-2 rooms like ibachelor beziroom ezi-2 ngapha kukho enye iroom ngapha kube enye room bachelor ezi-2 zingaphuma kweli kitchen eyi-1. So ngathi ndipeyinta alipheli ndinibonise bena ningandijaji ningandijaji bekade ku-peach, bekade ku-so, bekade ku-purple. Kutheni uthathe entry brush? So guys, I've decided ukuthi ndichange i-color sifake u-greyish because u-purple bayamdaka. Besemhle nendaba engamthandi kuqala, but ngoba sisiya simjwayela so bemhle sham. Uzanendani? So guys, xa ndiqoqa ndizoqoqa nani. Nalo ndifuna nje ukwenza iklipanyana ndipeyinta, but sendizoqeba. Apha kuba singakhange sipeyinte izolo so kusafuna uphindwa. I think ndiqebile. Ndifaka istika kulaa ndawo ndiphekela kuyo. Ndithenge istika eJoburg, then nditshintshe amalapha etafile. Mhlawumbi izitya sana abantwana bam bandijikile. Bandijikela abantwana bam guys, iigirls ezindala abazingeni. Husband wami ebesaqumbele bona but ke ndithanda uzenzela ke mna ke ndithanda ukuthuma, ndithanda ukube ndizenzela ihlazo encinci. Bese ndizibambela ngokwami ndizoqaba. Ugirl uthi undincedisa isana uzomdakisa. I hope you enjoy the video. Let's ngena edit.
Hello guys. Aku putih gitu. Wappen. Ya, shada niphinde ngapha ngizoyokhipha indlu. Ya, inkulu nale ndlu. Guys, nabo shada nenze ngapha. Ya, inkulu elikhithibe.
So ngizophinda ndiphinde ipaint ngapha. Yabona ngapha iyafeli le ndawo ndime kuyo le iyafeli le ndawo ndime kuyo. Sijonge kwecala sendilenzile yabo. Sendilenzile ecala elisiphekela kulo, then eli lisebhek licala esiqoqoshela kulo yonke into izitya kube clean. So ngapha ndifake nezi-stickers ushotisa phaa qha komi phaa as you see ukuthi iyarhawuka ipaint. So guys, guys, bendiqala upeyinta ekuseni. Bendiqala upeyinta ekuseni. So bingumqhafa nje bekulele apha kuqhafilele izitya zimdaka yonke into leyo binguqugube. So now I'm done. Ndiyakorobha ngoku noba nezitya phaa zimbalwa esikhoninki. So I'm mopping now. I'm trying to clean the floor. The time now is past 2 afternoon. At least I'm done, guys. I did it alone. I did it alone. Igirls ezandibaleka. Kwafika ezinye boys zam ezindithandayo ezincinci. Zafika zathi mama ka emihla sicela ukupeyintela apha emazantsi. Apha kule ndawo, guys. Phaa ezantsi. Yabona phaa ezantsi. Bendingapeyintanga pha. Bekunzima ugoba, so bandipeyintele bagqiba. So ndibathembisile uba ngeChristmas sobapha yi-R20 uba yi-R20 umntu eyi-1. Nyephile. Guys, I'm done now. Zoyishisa udoti. I'll show you the progress. Ndifake neza wallpapers. Then apha ndiyamophisha. Guys, kuzoba ke xa sendigqiba ngophisha ndiqoqoshe ke kakuhle. Yes, so I hope you enjoy that vlog, guys. I'm tired. Ndicele omnye oyinkwenkwe omncinci uba andibekele amanzi ohlamba. So uzobe nandibekela amanzi ohlamba hlesi noba ziketile ziyi-4. Noba ziketile ziyi-4 ndizohlamba.
Chưa? Kalau tak ada lagu pentep suku cuma mati na itu nami. Kayak kona spend aja kalau kau pakai. Mati napenda ni tangu ngoda ya. Ewe, kutoa aku khongolo po. Jangan guys, avoid by paint it on the pants. Kachan is thick.